Nau partu sih. Horas, horas. Dibuka matutuk non. Oke. Madi Tuhatta di bagasan partikianon. Amat teraja inata soribada nadi bersangabak nami. Jahon nami ma songo jujur ni ngolu ni dainang opo meri boru imana margoar tianggur boru serega. Tubuh ma inanamion inong namion 30 April 1936. Marhasohotam ma inang namion tahun 1930 sia. Ima tu bapa nami nahinan opo meridoli si majutak si tua DM si majutak. Jala di pasu-pasu Tuhatta ma day nangon ima anakna 2 bawa opat may berua. Ia anak siakangan mangalap buru ni rajai ima buru sregar sian pangaribuan. Jala di pasu-pasu Tuhatta ma tunasida ia nakot 2 bawa dohot bo onom borua. Ia anak siakangan dinasida dang marhasohotat dope satu patikianon disialani asa tabuama di bagasat tangyangta
asa totong tujular narion dapat na di jalahan Jepang na niluluan. Ia boru naonomi na parjolo siya kangan mangalap anak ni amang boru nami ima sian si dalu-dalu marga Panjaitan jala di basa tuhat tama dinasida dua anak na paduahon boru paduahon ima ngangalap boru ni amang boru nami ima si Hoping sian huta si galingging di paso-paso tuhat tama nasida sada boru na patuluhon na mangalap boru ni amang boru nami barutu sian pakpak barat di pasu-pasu tuhat tama nasida sada anak do sada boru sepayopat mangalap anak ni amang boru nami sian si dalu-dalu marga purba jala di pasu-pasu tuhat tama nasida danak sada anak boru sipai lima ima boru nami tu marga situ morang siat tarutung di pasupot tuhat tama nasida sada boru jala boru siap pudan dang marhasa hotat dope jala totong dipangidohami asa totong dibuat di bagasat tani anak napa duahon sipai dua mangalap boru ni rajai ima boru nenggolan sian huta tarutung di basa-basa tuhatta danak tolu ima sada anak dua boru jala dang adong dobe marhaso hota ia boru siak kangan marhamuliam mai ni bahuta mai tumarga sinaga siat tarutung jala di pasu-pasu tuhat tama anaknya dua boru sada boru sipai dua marhamuliam mai tu amang boru nami tu harianca imasian onar runggu jala di pasu-pasu tuhatta nasida opa anak jala sada nunga marhamuli nunga marhasohotan sada dua anak sada boru sipai tolu di bahuta mai tumarga manik imana marenganan di simododot di pasu-pasu tuhat tado nasida sada boru sada anak boru tolu jaladang marhamuliat dope di dalam hal proses persikolat dope nasida boru siap pudan iman marhamuliat tumarga tobing jala maringanan nasida di tarutung jala di pasu-pasu tuhatta nasida anak dua boru dua jadi sudena pinoper ni dainangon godangna mulai sian anak boru parmain hela nono nini ohopu sudina 50 pitu halak songonima songon jujur ngolu na boy di batu pahami hasuhuton di selani buat kamu mahami di bagasetang yang muna terlumobi di hamu hula-hula nami do tulang nami saluhutna asa totong hami di bagasan dus niroha las niroha imalau paborhaton dainang nana di holongan namion songonima songon jujur ngolu na boy pasatami maulate asa tahu tuan ni kontang tak bolo uberek situasyon tuan ni kontang hasuton laos tabaduo dumuma do suhut pe dua sapar dalam mahita jadi boru nami hela nami pau pusya boru sama hamu kami maison torom margeser ma som mahita
aka ibotot tamesaan beretta helatta sama mo somahita nomor dongat tubuh cong meta terpabudihamu saotik asa songon na bidang lingkaranay parmusik nami anak na yung bukton nami mabuat tuan ni godang asa mga alu-alu jodamang tua mata nomor 2 debata alu-alu hojamang mau latih mak nung adido lolodamang laos dapat tomba musik parmusik nami asa lalu do tua mata raja inato siru ibadah nadia nadolo nanong dingananon alu-alu hojo amang nadia dolo damang nadia nadolo angka situan natorop nos alu-alu homma tu panggonggomi nadong di 2 tahun ima pemerintah setempat panggonggomi laos songone ng aka perjamida laos ada luhom mamang jadi kita membuat tuan godang soror kita di tempat ate parmusik nami dimula na di toppa de batano langit ho tano marmula do naudi marmula do nadenggan bedabang ma godang mula-mula bae na bang jadi sopang iro kontak soba marputar hita di tempat sehadia teh tengok beda parmusik nami tidok perpesalmen pujihamu majahuba marhite tulila hasabi manang ugung panggora manang musik parmusik nami asa usop pahami amata na mertua di bata bedabang ma merdongan uning-uning amunay bae mamang maula de ma permusik mga nungari beka motong kodak sobai laos udut tama musik parmusik nami di babor Tuhan Yesus do sisiana parbor hatop berita nauli tu lihat portivion asa lihat panggabian lihat parhorasan baik damang godang liati
pasigo, pasigo. Dihami akka namardonga tubu do namarhaha maranggi doho akka namariboto molo huberek kira nahurang neng manut rumahami jolonian asa marsisisukan akka namardonga tubu doho namarhaha maranggi songonima pina botohon tu permusik nami jadi di hahanami bolope manangna songodian non paronami songon akka donga tubum anggi dolim ba las marohani abang nami saduhna songonima jadi baca mong majo godang namar sisi suka ni jadi ala nang amar sisu kami amang nam alonami
di punguan saruma tua. Terlumo bima dihita namar dongat tubuh siahan si majutak do huta gaul jala disomahami nuaing jong akka dongat tubuh mulai sa siakangan sahat tu siap pudan imasian poparan niya pukta tu sumanibil boru bere doho ibebere. Jadi dihamu abang nami molope tuksongonon parjongjong nami dang lengkap sudi las marohani abang doho akang nami. Jadi nagawesi dohonon nami tu abang nami terlumubima tu akkalay nami iboto nami ate uberik kami sehira nahuran lengkap hamuna. Alani molope tuksongono karoro nami songon paiduan ni suhu ninna. Las maruhamuna majakon haroro nami di persaur maduan ni dainangon. Molo hupay tiwut na salilingod dung bulay saha tau tu tanaw parbuahanon termasuk jolma na burjudo damang nahinan doho dainangon. Baik pe mardong asahuta dohot margareja marhuria saya pene huti hudo mulai dung sahat tiba tutano perbuahanon karlumobi songot tu abang nami opung gile do panggorana jadi hodo amang nagabe pemimpin molo di keluarga ta ima na tininggalhon ni dainang nang saruma tuaon. Jadi si dohonon nami tuabang na dua do tuakang. Gajang nina talini horbo, gajang ama talini lobo. Nung gajang umur nina dua tuon nang saruma tuaon. Sayong gajang ma umur ni hita na uposo. Jadi molo petuk songoni nabui terpasa hatami hatasian pedua ni suhut alani marhite tangyangta saya dijakot Tuhan ma denangon tu tangan na siya muni asa toktong buhay hita marlas ni roha tujuluan nyarion molo hatai hatatabado upasa hatami maun tu hahaduli nami manang tu bere nami neng pasaton parbuin di tangan nami hami tua suhuton memang kondang na nau partusi.
satta bisa tihita parro kamu tungguduan kepetisa lang eh wala ko sotali ang dapitiki taunari tikyo no pasatay na to amo partikian buru bere ibibere dia mikisara na lakamu jo Dito hata oras ma raja ni hula-hula nami. gabi Di sonnoing rohami. Ima pergelingan muna, parboro muna sa luho na nangakapahupo muna. Ima na marhitehon, naong pajululak ka. Ima si madua nami, naturas nami, natahahulong yon. Ala ni raja ni hula-hula nami. Molobe ka na maruluhurak kami. Di pardalan ni nami maradupok kamu. Asa marwah baynom mahamu raja ni hula-hula nami sa luho na. Jadi ala ni kata ni nama dua nama dokon indah ada tarison tumagema ni rongkoson indah ada tartangison tumagema tinortorhon ala ni raja ni hula-hula nami luas mahami mabuan lungun nami di bagas ototor nami ima pangidon nami tu raja ni hula-hula nami gabi ala ni pada nami naing barohan nami manortor boroni na toras nami on alani asa lihat niyan panggabian lihat ng parhorasan di parmulon nami asa bay majo godang lihat-lihati jadi perjulu sian cakangan natin dalihat tomajo omatau kalilingi las mangiu bawa puja balangga matutu saya lihat mapanggabian lihat maparhoras dia ambil parkeling muna. Ala ni raja ni hula-hula nami. Di baga sa tekyon marhite aka sobanami. Molo piholat jari-jari 10 sobanami marabuk kamu hula-hula nami. Pasapul sadaho si majujung las marohamu. So ngoni mapagidon namin yan. gabi Pade nami. Nang marsobahami tu hula-hula nami on. Asabay majo godang naho partusi.
songonima amang boru mangara dewa hamu asaro hami manabi permusik nami borak mahami manabi pergelengon nami badabang ma kodang sebe-sebe. Wabang boru asatan na ima. Imam guru. Oh. Oh. Nabudarinya pakation turbangi hutian dunia. Alay namaranggi. Iya. Kah? Namarang hamuni. Oh. Iya. Oh lo. Iya. Iya. Oh, iya. Jadi songonima Jabar Juhud naong pinasa ni Hasyuhud Bulun. Ala si tio na inabangan nasa Jabar. Oh, lo. Permusik nami. Dalat tumatiyo in nagkubuluson do parapat. Basi tio padomu tu hasatan. Ada dua talu. Orang. Sonari hujo abi matuhamo tulang nami. Hula-hula nami. Bola hanamak. Hula kami partikiano tuhamo raja nami. Sali parmasuk ma bola hanamak dohot parsiat dohot nanggulan ala sarado nanggulan do siregar di dairion boha apara sidoli atak ko macay sarado hita Hula-hula bola hanamak do rombongan. Beda bang ma musik panogun-ogun na.
Dua dia muang guru nami. Gabe. Nunga rohami. Mada botu kamu di pugunya laman. Alani rodo hami laos. Makuti. Nomor luduk. Jamu tulang nami jumulu mahami. Maka tahun hati. Pas tabi tuamu nak. Alani abang burung. Gatini rudang nomor luduk. Gabe. Asa luduma panggabi parhorasan dihamu binoperni naburkon sa luhuna nang songonima dohono nami emena marludo dohot perbubir asa pirma boki bol pacalongan pirma to dimuna saluna sai lujuju mananga kapacamotan Matutu. la songonima mesta batua parlugoman ni dikena mumuk debatado siluat tua Horos ma hamu saluna di parorot. Matutu. Songonima opeu pasatawi ma hula nabi si oping. Kami marga shopping tulang robot muna dibuat kami nak kening perbepir perbuisi ribur emen marludu asa daholo masonat kedua firma poki bahul pasalongan firma to dimuna luju ma nang aka panamotan Matutu. oni mah hata sa kami tulang robot muna Gabi dohot dong at tubo nami nenggulan. Ala biasa sisa daulaw do hami di dairion. Do baru nami bere nami sa luhut na berenin siregar nenggulan sude di basa ada hami do dison. Dison naking dibawa kami songon emen amar ludu. Agia matutu tujulan narion. Di pinopar ni na baru namion. Marludu ma parhorasan, marludu ma panggabian di hamuna sa luhut na mang baru nami si majutang. Gabe raja. Song niro na tua-tua, titik menasigopa golang-golang pangarahuna. Tungo tikso sa dia parbuapir. Nabidon nami, ula-ula marga siregar. Bapirma to dimuna tutulon na riyon. Matutu. Pasat kami tu. Jadi los sumana hami bagi dohon lawas satu per emena marludo tem. Alani dohonon nami mah asa sulu satu butian. Upasatami emena marludu. Saya ludu mapanggawi parhorasan nang songoni dia kapanupahyon na pasupasuna di hamuna. Ope dia barmusi nabi. Baik kamu mana ho batusi.
dalan ni aka parbuipur amang guru majutak. Dison aka paribamuna. Rodo sian boru nenggolan Siregar sa kecamatan Subulon. Dia sa ulek kami jo hata tu boru nami. Gabe. Isiamu boru nami. Mula madi hamuna hula-hula nami si matua nami na mga tiki dohok kesempatan di tikyon. Songoni madi hamu pariban nami opukelen. Ate. Gabe. Rodo hami paribanmu mangihutok hula-hula tahun katulang tahun si matua tahun. Jadi arong doho patu hami songon keras bunga mana nagatini adung nami tinang taon. Asa simat tong itu sira, tong gimaya tong tugula. Gabe. Oti susadia pe pariban, nabuhi terpapungunami. Pariban nami tong bornenggolas borsiregar. Ngesop pe hami sudah humaliang na kapariban mo. Jadi saya tuhat tama tong manggohi pasu-pasurati pariban nate. So ni mahata no di hata na jepet. Gabe. Nabuhi terpasat tayo pariban mo. Monate ma. Di hamu hasuhuton Gabe. na tininggal hondi iboto nami on ngapat dulu di alat tuhatta dulu non ngamaralama pa mana madyo sen na daw makira sen na daw madyo sen na dono madyo di hamu pinoparni na dulu non arong dosak kami geleng ni hula-hula nami si hopping ima siya tulang rorobo sa tulang rorobo ni ton upapunguhami song katini oras pir ata na uli ata na ringgam masih dohon nami firma pokki bahul-bahul pasarongan firma to di muna sa lukna tinokpan ni halak iton siapa si hopping dulu rumah di hamu aka patapotan upasatay matu hamu say Siregar Sinami ala sarupa doang kaburu perdalani pamajo di perdalana Jesus di ngoluku. Pribadi. Patah. Lai Bapak Elsa. Itu dia do. Parau jo ate. Jadi di grup ponggungi ngatong adong napas hato nakagati nieme nambar ludu tu parsor matuaw ni naboron. Alani paraman nung rekeningmu isi maka nang ro pasato di siate. Jadi tong ma saya dah hatana paggabi parhora sampai di parsor matuaw naboru. Jadi buhamam guru nami langsung mahami makataon nak Pasu-pasui, Pak. Paritian ni pasu-pasui. gabi mak. Jadi so ni mate tulang parjulu mahami baru nong tulang nami shopping baru pe ulang poso. Jadi dia ke hata pasuan. Alai sodo bapa hata homa baru pe nong aka ada tu pinopar ni naburon asa tahatau nano kaulus na parjulu majo aka hata puda hata pasuat tu aka berem. iluluan na marlas niro ha alaima roa lihat tu atai saur matua ibatokon
itulang nam di son, tulang shopping. Wilala hami do, honan ala ni tangyang muna do. Babuy hami, akabere munon. Talmobi, ibotok ko di son. Ay ibotok kon, Oma si Buang Goar, di opung nami, opung Guru Martin. Nga martul rasul, halak maing pinoparna. Jala tung didung-dung ibotok kodo, umur nagajang. Songono pung na. Nama Buang Goar ray, buru tabunan. Lau songoni do, inong nami, ima, buru ni tulang nami lison, opung nami. Tong sigajang umur di leon, jala torok nang pinopar na pe. Alani tulang, rodi sude di sot tahe akadong akutan maing, terlumobi matahe turong akutan ni botokon, songon na binoto muna, di sot do hami na jolo, magodang. Iperbuanon, kuigot tami do wak na rin kan nauli di son, ay di sot do amakku, mulai gabi guru kepala, laos doho mise guru huria di son. Lobi do 20 tahun. Alani do sa sitong na tung macay ibaga seperti kanon alabor ka may bana. Gabi kulala do sa luhut na kanauli na rin gani. Tungkolan alani pabahenan nito hatay las dohot na kamulison. Lausima ng parbuwe ni tangyang nitulang naam di son. Manang bolo di palsabat ni batak ima parbuwe ni ema na marlubi. Alaima pangiduan namin waing tuhita sa luhut na turong akuta namin di son. Dot uriya na rong di son. Terlumobi tulang namin di son. Bisa datangyang mahita tulang. Langsung ni nang tuamu akadong at tubo ni iwotokod di son. Akadong at tubog ko di son. Nainggolan, Sregar, sudah mahita. Pangidok ko tutuhatay. Pangidot ta tutuhatay. Asang giat di saburhot tuhat tadape. Paso-pasunan na sumurong. Tu pinopar ni ibotokon. Jala ditabay. Kapistaran do tabisuani. Molo para binotoan, bodo tuhoron. Hiro nalawat ni hatan itu hatta. Tuhori hamu kapistarani. Jala tuhor kon sadok pangomammu, tumuro pangatusion. Alai molo habisuhon, tang situhoron. Habisuoni ima nagwarna, biar mina Jehovah. Habataran ni ima, pati palimahon ni. Ikon pasangapong muna turasmo. Asa lilik ko mangulo, itano na nileon ni Jehovah di Batam. Tigo. Atabatak madok, soba marhula-hula, elek marboru, manat mardong at tubo. Dok roha pikiran, dot gugota. Dos do lapatan ni, molo taholongi, dongat tajolma. Alanido, akadongat sagutan nami, ison lasongonido sagutan ni botokon molo tungadong akamang terlumobi tutang nami dison haurangan ni nyoni botokon dohot mau mangido marhite-hite jari-jari 10 pasapul sadako si majulung tung salpuak kamu ma akan ang hurangi alaon na may bana parpudi dison salpuak kamu ma asang giat nang akapinopar na tujulan niya ron. Siga jangumur, jala totong boy, persangabi, kamu akadong akutan nami di son. Sudia akadong atubuni, kami di son tulang na, tulang Sregar dot nenggulan, terlumobi di son tulang robot nami, si Hoping. Unang lupa mo, ya kapinopar na, asa hormat tamu. Tuaka, tulang muna di son. Pasongoni manat tamu, tuaka dong atubun nami di son. Aido tulang muna na tari da tutusong na ni anggi ko nakki dison. Nasida do si solo dison. Nasida do na mga tusi akan na masa dison.
Ima tangyang nami tu Jagoba Tuhamu inopar ni ibaw dokon asang dia songgo Tuhamu akalas ni roa depe tuiluan ni arion mololong kakurangan nang sekami akatulang una pe au pe salpono kude sanggiat unang ala pangabat molotung muruk akan salpui iko salpu mai di bagasar rohamuna imara si pasakatokku Tuhamu siakatan itu hatta langsung lido pangatusion na watusi taringot tuha bataho pe naudok nakin dijabu asa takasom muse ay bodo tutu ulosan de pihak kana mate bolein na ulo naking naudok koni idok tuha Tuhan Yesus na mangolu do na porsia diau nang pe mate ibana molo mangolu ita mangolu di bagasat Tuhan ni molo mate kita mate di bagasat Tuhan ni alanido tuha Tuhan Yesus mate jala mula mangolu di arpa tubuhon asa ibana Tuhan yang akan mate do Tuhan yang akan mangulu marhitei do di bagasa Yesus Kristus nak kininga kudok ubasa maulo sopar pudi siak kami ibotom hula-hulam mangido tangyang don asang dia akapino parang ututik kinanang ron di pasu-pasu tuhatna di sa mapasu-pasu ida dia muaka ison alangay ilo tuhatay marnini marnono ibotokon molo tungguin yan nang siak kamu be ada dos do bawa do boru-boru bukaristek kita boy do tong boru-boru macalo pasu-pasu no marga siat tuhatay alani do memang hapor siat tuhatay do naman tuon pasu-pasui boy songgop tuita iban no hatan itu hatta di pura salomoy pasu-pasu ni Jehovah do mabam mamora jala dang mardongan hangaluton di bayan molo mamora kita marhangaluton dang pasu-pasu ni tuhatay alay otik gudang na pinasahan ni tuhatay kay margugo kita ordo pasu-pasu na siya tuhatay utad na doon ko tokon dangarong pala na malon alay bursu nunut jala ido parbuye na nabaw huida sa tutik na ron say sa ma to kapino parmula sugot yamu kay berek kuduson yamu kay botok kuduson do suri kapahop kuduson nini nono ni na tutu ibotokon asang dia sa ma to kamu pasu-pasu na siya tuhatay kima kata sa kami tulang muna songoni ma so banami Tuhan mu aka tulang nami di so jara songoni do Tuhan mu aka do tubuh nami di so buru nami te tar lumobi saranari te hape obokku di bagasa partikianon ala na zolo ti krison na tuetoy dipilih do sada anak-anak jangka do anak na di son ima ama di opung sia di purba ala ni do satu sonari totong do kuleok nami rohanami nang tu perkembangan ni akahita na dong di parbuanan imara kamang do taminang na upasa tuita sa tangyang maita tujulo dito hatay asang giat di pasu-pasu tuhata nasida aka nakota berenami di son do aka pinoparni ibotokon butima Persormatuan di nabur nami di son ima marhiti ulus Kabi. jalan nami magido tangyang tutuhani asa sahat pas-pasone Tuhan muna ganuk ma yanakon ni naburkon naonom parsakaw may tu pahupu anak parsakaw tu pahupu boru sada may tunini sada tunono sada matu namarhamaranggi amang boruku nang tu iboto ni amang boru nami tentang yang nami marhiti ulus alani baik kamu ma godang nanau partusi
boru. Nini, Nono. Nini, Nono. Bisa dong, bisa. Oh, sede dong. Nah, Nini, Nono, sede. Nini, Nono dia. Sede dong. Sede dong anakku. Kami. Nah, oh udah. Kali. Jadi songon ima mangburu dihamu ang buru na misu. Bigi hamu molodang asalawa. Nasi margusi bihamu. Mulat kos daw. Dang olah mo begiaw sa basa tu Siregar. Siregar na julo sakku. Nga? Asa ninggak kamu nakaning kubigi ngiri. Padok niya emang buruk ku Siregar. Doho imana minta maaf. Tuhami asa na pasu-pasu hamu. Sunari pinoperni non na buruk kon so woto yang dia paupuna. Malo na tikos do hamu dulu marulaon. Idia na paupuni na buruk kon asa woto. Anggo hamu markasi majuta ko utad alay pa pinopernion dang adok utad. Modo dang adok dok kamu dison. Asa tikos sita. Di barmati ni non na buron. Sapakan pe mar telepon do tuau, siak kutok pe mar telepon. Asa dinggak kamu dapat pasu-pasu. Bunya kamu sadaro kamu nak marselehan, marsipatura roha. Songonedok kon ang burupadi dan karing. Buru-buru bebu do nagabe pature rumah tanggai. Molo naik ikut si bajulo. Naik ku si bawa. Sonari portijon di negaron saru badodo buru-buru do bawa. Ay presiden pengatong buru-buru si Megawati. Tengku si bawa presiden. Dia dok neng keturunan muna buru-buru neng kapung bodo to. Asal molo ham roham tu sa baik kapung. Jadi si asa dinggak kamu tutu pinopar di nyon na burukon. Rimangi hamu hadani akatulang muna nak kaningan. Ang dia tutu dapat pasu-pasu hamu, dapat japalan na lomak di pangaratuan nang di hutaon. Asa buyon na burukon. Molo na mangulo no marsirang temuda. Molo na mati marsirang. Naku mo to be. Berarti kung na mangulo tong pasadaw. Ang gososada do hamu buhawe no marsirang no na mati. Kan ay nang buhay mardalab yun. Nang amati. Di ikusere rohamu na perjolo. Asa buhay mardomo do ang burku di tulapi ka do. Mga natutawang naropet ako. Di hatop pa marsada. Buhay pa siya doon muna na tuwa-tuwaon di baligi. Ay dang anong naso marsawal. Sudah marsawal. Alay dang si padari daw ni marsawalani di luluan. Molo marsawal di ba do keluarga. Saan ba di keluarga? Unang binuat tuluan. Asa tikos pasu-paswiro. Di anggan. Matututuan ta buhay pa siya daw kamu. Asa buyon na buruk ko gay marsada. Di dapot na ka patsalomak kamu unang gabi hulan artanay portiyon pikiriyaw ang kwartay dang nalubuan ng mati ang nalubuan ng mati kwartay ayaw pitong na madulak kwarta alang hulan dirik bro buanok ko even na parsora do na ululuin lang asa bututu dia maatyaw sa gudang jolma ino na hu parsangap ang kwartay satok kedui do si baju ko pe bodo benok kumarmas.
rosong na merengau. Jinodok ko tawa ka pinoper ni naburkon. Nah, saya maru hamuna ang dia tuturi batu duwata jalan na duminggat di hamuna nalau pa siya dahon ang buruku do na buruku. Ima hata songon si paingut siya na tulang jala asasaha tutu pas baswi amu aka ang buruku jala benonon na mamarhiti ulus. Jadi son kami membuat ulus sesuai dok tongkora aja dok. 5 masak kami saya ada mon tu anak ni burkon parsago mama tu anak-anak. Kami tupu kilim matusada. Tertusok ko. Son, tertusok ko Orang Barbaris. tu sok le. Tertusok ba Jason? Jadi anak-anak persangko mama, anaknya Mang Burun. Dia mana? Nang ro? Isorpi. Boruna. Boruna. Ise katina. Atau patopamu? Ise do katina. Si Barutu na si Barutu. Ide si Barutu. Si nami. Ala Bama marulup-ulup tondiki. Kurang do biasa na nai. Alay di sorpi, Dua sor- saya di sorpi. Saya dari Sorpi. Oh lo. Masuk mana? Malu-malu mau macalulus. Nah, neri pudo dua Sorpi. Ido Mang Burun. Bapak iso masih. Bisa matado di sorpi. Akan baru mencetak, yo, bisa matado. Forest. Tung songon ipe parbueni holong nami tu hamuna. Songon hatanina tu mamadok. Palitang ma pagabi tumodal hosita duan. Arimuna matong gabi dipudian ni naboru namion molo hamu marsi paululuan. Matuto. Rumah ijo main na tu rumah korga. Batumu matong di hamuna kamang boru nami. Anak nabisuk dohot boru muna nama lomar roha. Matuto. Pirma poki baul-baul petalongan. Pirma tong todi muna jumut ma nang pangomuan. Sidang Matuto. buti mahami amang boru. Puasa time tu hamu.
dari ngata-ngatain non ete. Pasat tahu mo tu Siregar. Bolahan namak. Bodoh hatao na mang boru. Oh, Jabar no pasak mo no bodoh hatao no muna ako ra. oh, tulan topuk. Siswa pa kata tema. Oh, ngasih kalian dok boruna raja nabi. Ima ngadok boruna. Baru shopping. Ima pasat tamu mak shopping. Sobar raja nabi. Boruna. Ano boru na? Ula-ula na poso. Ulan na poso. Ulan na poso. Pasat tamu mak. Do boru na. Dok boruna. Marsoba tuaropa muna. Laus mangihu jabar. Raja nami raja ni hula-hula. Dak sudah inna burung nak sosako balia. Dak sudat uhum. Pabenan nami nasusadia. Martami yang marajai. Idopena boy tarpato pahami. Asahabangin na bidong liang-liang. Songgok tuhawid balo. Oras mahami na mga lian. Suwak sokoni mahamu na majalo. Sokoni ma raja nami. Di tamar dos ni roh matulang nami. Boru nami. Gabi, gabi. Noro hamu mano bahami hula-hula muna. Dohonon nami ma asa ni hutur daka-daka akadi di ebing-ebing rohamu mano bahami mardong akeping. Nang songoni ma jabar tong nong penasa muna asa bago na maral tudul umarubin. Oras mahami na majalo ka hula-hula muna. Say ditabay di batamu pasu-pasuna. Songoni ma Batutu. mang boru. Jadi alang asikop masuk mahita musik termin kedua. Sisi kedua teh. Allah sesi kedua. Big Laos di soma tapasidung. Ima ulaon naturan tujabu. Asa borhat tamu borhat tita manaruhot tudu-tudu si panganon tutulang tak. Bok kamu. Roita sude. Tujuron itu lang tak. Paitejo, unang jo terpasa. Dok hatana. Las marham raja nami. Tuk sungguh dia bena terpatu pahami lah alas kamu nama. So ni raja nami nabuat terpatu pahami. Getini paguri ni si panganon. Gabi ma upasat tayo. Jadi mulai tiba di nong roh Gabi raja nami gabi. Jongjok kita. Roh-laulat taman naron deke. borhat o pasaan no. Tu. Odo pasato. Deh nakpe imana majalo. Sakkan. Matutu. Jalo majalo. Borhak maita manobus kuci nasian tulang tak. Tak pula jar saya ajaran. Tong doharwa ikut ajaran. Olo. Songonon. Laos omma tubus kuci, laos omma uka hopung. Gabi. Raja nami nak masuk muda hulak. Ada pukala kondo asing tubus kuci, asing uka hopung. Apa ido lapatan na sebenarnya uka hopung jadi pasahak mak. Olo. Jadi songonon matulang. Las maroham. Alay joro jalo jo kucinay ba? Kucinay. Jalo jo kucinay baru tobus ma. Ngatalian na sugu kucinay. Allah. Pasahak ma uka hopung Tong matupiringi mabahin. Las maroham tulang mo ma. Tuksukot dia petar patu pahami las maroham mo. Lanjuton. Jadi Raja mulai Iba. tiba mang boru. Permusik nami. Pinahuin na aitio ni bait tupanuhatan. Duksido ngo mangarare Bain ma si masih Mang dio Ucok. las padau Ula-ula matuhasatan. nami si Mang Pada Ucok. bang. Kalau mau kita sekarang. Saya dua baru. Ora! Ora! Ora. Ora! Margana Mang Ucok.
Makara di mahamu raja nami. Kesesok kami. Pitamu mama. Parmusin nami. Rohami. Alanan masuk ma tulang nami mangucong. May ma godang tomo-tomoy. Asa utomo kami. Pasahan, Reno, pasahan. Oras. Oras. Tulang muna, di pogo ni alaman muna. Asa liak kamu jo sa otik di hami songon na makatahon. Eme na marludu na dihuti-hutin na tulang muna te Gabi. Songon ima dihamu na sa luhu na mangburu nami margasi majutak. Rohami tutu. Ima na marsiala nong parjolo dela tuhata. Ima pamuron namyon. Ima na niala ni pinupus nito dinami. Rohami hula-hula muna tulang muna. Pasahaton eme na marludu. Ima parbue siribur-ribur. Tangyang nami siya kami tulang muna. Asa torok maribur madihamu na sa luhu na pinopar ni nabur namyon. Aka silas ni roha tujuluano. Suang-suangani di sonarong do di patupahami. Siya kami uduran ni tulang muna. Songo sika ni eme na marludu manang boraspir. Alay berupa ringgi sitio suara hu patupahami amang boru. Gabi. Asa anggia tutu. Las rohamuna dinau papung-hami tung otikso sadia pe natolap boy di papung-hami dalam perhitia pasu-pasu las marohani badamuna las marohani todimuna asa rohono masongon nidok ni namadua asa pirmena harato pining tonggi harato tobu horas madihamuna saluhu na pinoparina borona mioto di madingin horas manang tod di matugu pasaha Matutu. ma amang boru. Malate ma raja nami. Bahwa amang boru jola. Ikod donian mula sebutul na. Huwa watu si hami bilang amuna. Alay nga tong takas nakikutangi hami. Nga torok pa betutu pinoparin na boron. 57. Jadi mula ni narohan nami. Siya kami hula-hula muna tulang muna mangusong. Gano doha muna ulusan nami. Alay tungpe anong parhitia pasu-pasui persanggoman. Ba, sesuai dos ni rohata. Molo haminya siya baligi pertonod do. Gaida. 57 pinopariday nangon. Ikol 57 dunya nulusan nami. Alelas maroha di si. Ala ngados rohata.
di Pangiruan Munay. Alay na parjolo hugo arihami majo. Siyan na parjolo tubo ni naburo namyon. 2 anak opak boru ate. 2 boru doho pahopu. Dinaneng rohai pasato paritia pasu-pasu dalan ni tangyang nami. Tua mata na martua di bata. Asa dohonon nami masungon ni dok ni nama tua. Asa balitang mapagabe tumudak ko sitaduan. Arita ma gabe hamu na saluhu na pinopar yamang buru nami do na buru nami nong niala tuata. Ala totong dohi dahami hamu marsi paululuan. Matutup. Ya mo parmusik nami. Dinanay pasato paritia pasu-pasu ami tu pargilingon nami on. Dabonto namang naho partusi. Boha. Siyak kamu na sa luhu na sa tunamaramarang di sa tuburo muna. Alay, Ate, usuk kujo, ngawasak kita. Ngasik ko. Takas do hupayu utami. Jalawi dahami do tutu. Dang tupau lau ni yang goso. Adok kamu dina manuturi dina paturehon ulaw non. Inarohaku asa saha na uli saha na dinggani. Ang giat pinita ni ulota sa darion. Asa silam lamur guru silam lamay toba. Dana dang arong na marungutungut na matua pe sude marlas ni roha. Isialani. Asa pasaton nami ma. Uluson tuho amang baru di namanuturi di ulonon. Asal jadi ala nung ngasiko paridia pasu-pasui amang baru. Boha tuha sa hatas sitio-tio na mahita. Amo betong elek kamu pasu-pasu. Talung ubiak ka na siya natan ito at tanom margay. Di siya lani mangarari marajay asaro hami manopa-nopa. Para musik nami. Neng borak mami manopa hula-hulay. Beda mong magodang sopay. Sudah hitada. Baris sudah.
lanjut mara amang boro. Gabi. Sonari, sono maraja nami mangaradi mahamu, asaro hami manaruhon paguri ni si panganon. Gabi amang boro gabi. Tuksongon ipe raja nami las marahumate. Gabi. Pasahap mamuseo tu na sida. Baido dah. Gabi ma jala horas. Songoni hamu na jalo di tangyang nami sudedo hamu dapotan uli. Gabi jala Songoni horas. kami tulang muna. Tauduti mamusia ang boro. Jadi siswa pagkatayon, ya bulahan abak, ngasidong nakeng ima na pasato ni tuhamo, ima na diguaran na daw sihol. Iyo. Hula-hula, tulangin na kiningan, uka hopong. Iyo. Jadi per daw siholam masya kami raja nabi. Atong Gabi kurata ang mo, boro, gabi. pasata mo tulaw lata, par daw siholan. Ito amat na martua di bata takot na uli takot na denggam may tujuan non. Idaw nami siya kami tulang muna. Di sialani asa dohonon na ma songon idok ni nama tua asa habang masibigo payhuti bulan. Ahape natapangido totong may tutu di pasahu Tuhan. Dim, Buhamang matuto. baru Tuhan sata si tiyo mete. Ay na ba? Jadi songonima di hamuna parmusik nami. Alam nung asaha na uli saha na denggan. Asa dohonon ma di tahu mual tiyo di ba itu panuhatan. Bayan maju amang si tiyo laos baru ma. Duksidong tu kon, hasahata. bonanyari pasaribu, asa bangaradi hamaba. Ora, ora. Oido, Imadihita paparan itu atau di bangarna boru bere to di bebere alam ngaro panggoro-goro ni raja nyam burta marga si maju tak sa mangarade hita. tobo ami, hula-hula nami, tulang nami, bayan ma godang na panomo-nomo ni. Nasa rumah tua. Mau late ma dito hatta mau late manang dihita sa loob na. Tarlumubi ma dihamu na. Amang boru namin marga si majutak. Inapsahat kami di pogo ni alaman muna. Gabi. Las doro ka namin. Tas marulupulo akato din namin. Son adong guhuti-huti niya ka na tulang muna. So nga parbuepir. Asa dohono namin makakata di parbuepir tuwa muna. Amang boru namin si majutak.
Asa pirma poki bahul-bahul masalungan. Pirma to di mo jomu-jomu matunga kadala di pasamutan. Matutu. Songoni majo hata di parbuepir. Mau natin mak. Langsung ni siak kami. Bukan nyari besaribu. Gabi. Akamang buru. Isur jong dohami no nakka. Bukan nyari tulang muna marga besaribu. Adong do dibuan akan tulang muna waras bir. Baru di rakunya joli pesah ma waras birot baru saya tahun. Ah joli ha. Kung mah joli hatahon mah. Boy do joli hataho boy. Naroha, ada gisaro do pe hatahon naroha. Amo lihat ma, inok kuna ma dua pirpok ke baul-baul pasalawan. Piri ma tot di muna di hamang borona mereka baju zomo-zomo madang yak kapangobol. Matutu. Amang namaro nami. Oido. Mau natin ma. Arong do di papung hami song mangurupi ulot ta pala sa darion. Pasor ko nita dua doron nami si titi masih kopa kolang mapangaraw na. Tungoti peso na dia tangan nami mangurupi ulot ta sa darion. Siya mata di bata ma pas-pasuna. Matutu. Satu perbuai prima hami. Tu pergi lengon na mereka juta. Kamu magodang na partu si. Maulate maditu hatta maulate manang dihita sa luna. Ima dinang dialak tu hatta sada ina na niya hulungan ni Ruhat. Siyan keluarga besar marga si Majutak. Si Pangeruan namin tu dihita sa luhuna. Mga tutuhani mahamu mga lualu jala tutuhani mahamu aporus asa dileo di hamuna sada ni Roha dotir ni pikiran dinalaho kaburhator partuat ni iboto nami on. Imasi dohono nami tu hamuna amang buru nami marga si Majutak. Asa dohono nami masuk on hatan ni matua manang hatan ni upasa. Balgain na tiyang ni rumaw balgado tiyak ni sopo. Nung agabi iboto nami on. Di pudian na. Nung gabi amatong akapino parna. Matutu. Ay marjula-jula may na marjula-julak sa batu. Jula-julak ngay binatu bagas tabu-tabu. Hata paso panggabi at siya kami po natulang. Abi ngomuna meto, sahat marto nga di jaw. Matutu. Sasa ni Solomon na sahat mato portea-portea ni Tigaras. Nung nga sahat, ulaon partuaton ni boto namin on, siyan hami aka, po natulak siya gian.
Sahat mahita tu panggabian. Sahat mahita tu parhorasan. Emba So tutu. nima hata pasu-pasu sa nami. Kung natulang margasegyan. Maulati ma. Marate. Araw kamu kaburuna. Sesuai ipakadata na borngin. Lima di na Maria Raja hita. 5 do. Gabi. Ang gunaboy hupyak ko kami. Sada maun persanggomat tu anak ni boto namin on. Gabi. Tu boru ni iboto namin on persanggoman. Gabi. Baru tu pahopu pangguarma sadaw. Gabi. Dadua na hamu mamamyak ko. Ah. Mang naho partuji. Siak kami. Bonaniari mereka basaribu. Gabi. Sesuai doho nok tahatai na mariareja na buderi. Tongdo 5 siak kami. Gabi rencana. Alani mang baru na boy. Atar pasa namin 5. Sadama tu anak pinoperni na baru nami. Ah, termaju Pasang sama gomang, anak. Saya ada tuh anak termaju. Bonanyari mereka basaribu. Asa dohoro nami masurok kunyak kena metua. Tiboy na tiang di sobo tiba do. Tiboy na tiang di rumah tiba di tiang sobo. Siang giat ma di pudian ni nabaru namion. Siang gajang matong umur muna. Agak jang umur ni nabaru namion. Siang gajang ma umur muna dia kana pos. Emba tutu. Hubereng di pasar metua ni nabaru namion. Isodo sudi hamu akka pinoparna. Asa jupak songolok kena dua. Asa ania mabagabe tumuda dulu sinaruan. Arimu na magabe selalu na pinopari na purna bion. Asal matotok kamu marsipau dulu. Emba tutu. Ibagari na uli na rin ganon. Ngau pasatami ulus nagajang ulot na rap. Store orap ko. Sayang dia betul na mangyuton. Irok kena dua. Dapok muna ma akka persolian. Tuakari na mangyuton. Ibudian ni nabor nabion. Hudolok kamu dabotan babagana lomak hudaruak kamu dabotan bolnetio. Songoni mah hata pasu-pasu nabu terpasak nami siak kami bonaniari marga basaribu sido bodi hami angkor. Gabi makabe. Roma kami manopa hula-hulay. Padawang makodang na kodak sompay. Jongjok kita sudi. Jongjok kita sudi. Sudi.
do pinatu panuhatan badamang masityo las pado mudamang matuhasatan. Pe kamu mamang perkebut nan. Hula ni anak na martinuruhon na inggulan. Dison amang boro dibuan akka na tulang muna ro songo perbuepir. Asang giya man yan songon hatani na tua-tua na madok pirma pokki bahul-bahul pacalongan. Pirma to di muna sa luhuna lucu-lucu man nang akabang mo. Yan matutu. Jadi hulala amang buru jolo di pasang. Oh, gabi. Tamahi tamadok mulate tu amata rebata alari pahipas sita sian ingan at tabi sa rodi pataran na bidangon. Raja ni amang buru di baga sa sadaryon. Natamaro hita madok kumulate tu amata rebata ima di siala naung borhak sada ina siya juluni sa julumi. Amang buru terlalu makadileku mulot na tinggalhon ni na tua-tua tung hatsit do. Alay hatsipe panarikon ni na buron di hamu na do hami mangain na hatsiti. Laiku terlalu may botokku dohonok kuma tu hamu saunari hamu ma nagabe ama hamu ma nagabe ina di keluarga ni naburu namin. Alay nakpisong nila boy humbar padukul laiku ala arong ngope abang muna nagabirungan muna masisukunan. Terlubi ma akay boto mo. Ay bulu hubereng gulay songonon. Mo guhamu. Diyan gopas-gopas. Kung may lekku, dapo la mabiyaraw mangidahamu. Ala ni di parlaw ni naburo. Ala niya ha. Kubotoro hamu. Hola nakapargareja. Diyan si partangyang duhamu. Posro hatta di amat tari bata. Di purian ni. Naburu namin asa ang giat hamu. Say daputan anak matutu akan naso daputan anak. Tubuh boru ma akka berekku naso tubuh boru. Mulutung akan namar sekolah. Asari padiur amat taribata akka ilmu na naik sejalo onna di parsikolana. Terlubu ma akka di berekku naukarejo. Mulutung naukarejo akka berekku sayang giat ma dilean amat terebata akapar karejuan naringgan asa boy donga muna marsisukunan asang giat niyan le muluhu bereng songonon mulai sen na sugut
hupay hutihut, ima na mabayan di partuaw ni naburong Las Roha. Arong hatan ni namatua na matokon, nangarong na marong tungot. Namatua marlas ni Roha. Suwaksong nila di ba kasi sa daryon? Molo tumboy niyan, pangiluak ko tuhamuna. Molo songok ka muna, ay duwa-duha mong bawa. Iboto muna, torop so pigaro. Bayan laysong na yun, tabayan na jabuy. Molo anak ko like ku, dangarok si bayan ni anak, nimu katu iboto ko. Alay, dokot tu iboto tay, nagabi, si sada partinaw na duhita, napehami bawa. Ang kuhita bawa like ku, hula paniya duhita. Lain nilang ano, ang ko pabay na tunatoras, nyodo akay iboto tao. Asang giyak man yan, songon hata ni namatuan na madokon, tibo tiang ni rumah, tibuan tiang ni sobo. Nung nga tibo, umur ni naburuot, sa itumibo ma umur mong hamuak kano posok. Matutu. Tiyo ay di sumur, kajang ay di bodar. Sayang dia matutu dito pakamata re bata. Hamu sa luhu na pinopar ni naburo na meo si kajang umur, jala huhut siguro pinopar. Matutu. Songon ni majo like ku, bere, tuhamu sa luhu na songon siya na, sa nari, upasa matuang giku nari. Namin na Rosian Tarutung. Jadi perjodoh huburu majoy pasahat kami. Jadi mula tema di kamu keluarga besar Siman Jutak songon pinopar ni Inang Udon. Aon ang dison sada woru ima songon namang huton hula-hula nenggolan. Bahasa yang dia matututu di bigkas niyaka ulaunon dabo di hamu aka hadameon songon sada ni roha lumobi dini pawarhaton Inang Udon. Jadi songo kami songo boru noaeng songo patoropon hula-hulaon batung sosadia pen nontar patupahami songo panggat ini pakku bahasa kurang ma pinasuna bahasa ni ma sian hami boru lumobi di hamu tu keluarga besar Siman Jutak ba maulat ya ma Dihamus saluhutna. Pariban nami ni terlubi ma di akak selsa akang nuaing rodoham di suparibamu nakpe nuaing hulan kami ala torsopi garo memang kita dang boy memang agabak terus yan buat sedawani ala ni kebetulan ala ni akaulaon man nakarejo jadi molope hulan kami akang nabuiro so untuk mamakurangi di rohamuna say nadiganima tajalo sa tuhatta jala sa mata binya kakta tuhamu saluhu na bangkang da jadi mau perjulma boleh ati ta tuhatta ala ning gaddo saluhu na terlebih hamu saluhu na pinopar ni ina na taholong yon di bagasan hai pason boy tapak jong di baru-baru bakeni ina taholong yon sidoron nami tuhamuna pariban nami siyang giyak matong tujuluan non di budian ni inatta inang natahulong yon sa sigajang umur hamu si trong pinopar jala dapotan akka pabagan na lomak dope narik si jalo muna siat tuhatta jadi songon hatas saodik song natin tujuh pasaton nami asa tiboy na ururi rumau tibian ururi sobo di budian ni ina natahulong yon sa tumpiam mamu tupiom ma umur muna akan poso. Matutu. Asa sahat masul sa tubutian satu tiga ras. Leleng bah hamu mangulu sa matuang kebesa matu parhorasan. Matutu. Gabe. Songon hami sian hula-hula nenggolan, 5 ma ulus sian hami. Gabe raja namin. Jadi hulala naik pasahat
ulos nagajang sigurang rabu mahami perhitiat tua materi bata asa angkiat niyan marmula gabi marmula hai pason saunare amang baik damang ma godang mula mulai. Mulai tema amang namalo. Lunga di pasauto pangiduan nami. Saunari amang baik damang ma godang leti. Naing Roma ami manop-manop pa ula-ula nami. Pada mga godang sabay.
asa hatani pada beramang ma tu si tio-tio. Ada dua tolu. Horas. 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 Pariba baru regar. Oke. Pariban baru nenggolan. Ro nakingan. Ro pariba baru nenggolan. Baru nenggolan. Iya, Rodi. Nga asikop. Na tutun kita. Nga parhalado di Uria. Parhalado. Nga na tutun kita. Kaya may sini. Alam na nga. Do ka sa ulaw na siya tara do ka mang pa Elsa. Do ka sa ulaw na siya. Do ka sa ulaw, do ka sa ulaw. Pa Elsa siya tar. Ban. Ali, buhamang, tupa merita si tempat. Olo. Tinggal pangalan. Ngabe. Estem huta, sarikat. Estem maduma. Oh, niyan. Arobe. Ngabe? Huriyo nga sahat. Nga. Huriyo. Mangan, isan. Gekapi. Dan. Gekapi. Huriyo tetangga gekapi. Huriyo tetangga. Katolik ngayon. Masingotan. Ngabe, Raja Hutama, lapar pudi. Raja Pangkonggome. Yan. Nedu. Iya, Raja Pangkonggome. Arong na pinasamangan ni si perketrin namin, arong na bisa isang. Kami siyan aparat desa. Ima nasa desa hunod dohita. Di perlau ni inang nang taolong. Mulu kami siyan aparat desa. Rohami tuson jalado dokron nami do tuam manang naana perlu di perlau ni nyon inangon ak kebutuhan muna nasian pemerintah na siap dohami melayani alana molodung lau na tuai dua si berarti adong dibudina kan manang nasongo dia dibudinan non kami nasiap do membantu. Aka surat-surat, aka surat ni Tano, surat ni Mas, surat ni mobil, sayang. Nih, kan perlu doi. Ay, boy harwa balik nama muna molo daku setujui. Dia adong mobil di tadi kon namang naburkon akatano. Adong dan Raja Huta. Itu na dokot unang kaya pada bulan. Au siap dari pemerintah desa akan melayani surat-surat yang dibutuhkan dibandingkan di Indangon. Jadi molo adong do songon gatini bunga karans bunga alanaon itu kami tentukan gudangna. Gudang sosadiai unang berek kamu isinay. Pelayanan na ima berek kamu. Ima cudok-cudokku tu hasuton. Satar. Alumni SMA Sumbul. Alumni. Baru Bang ada sama. Oh. Sabar dalam. Masih dok katanan. Sai pasien Tuhan Yesus, tu bagasan rohani. Sai mai Yesus, bege panuktuk nai. Sai. Ora. Delay nami, do ito nami di son. Rohami siyan alumni SMA Negeri Sumbul tahun 90. Ima siyan dongan sa sekolah ni ito si Rusmida. Lai lubat tubing. Alam niya kapartikian ito, re. O mahami, sebenarnya torok dohami. Alumni 90.
aliak kahalangan na uli na denggan, marabahin ang mamuna. Reta ni rohan nami mabir kamu ito, mamaaharo ito. Ha? Mamatia ito ta, dalay ta. Ang giyak mati barborha ni natutut taon, balam tusya na hita, akaparsikola, akatu lam bajuna pistar-pistar, aka anak tan mo karejo, ba ihatok madabot perkerejoan, bolo inang taon o mak taon nung aso ng bailabong ni Tuhan eh. Jadi, tung adong san anggaran dasar sel alumni ito, sudah kita tentukan itu dari kita untuk kita oleh kita. Jadi unang berek kamu perbelgaan itu, lay, saya acim itu sira, tonggi tugula, ima tayang nami sa doang muna alumni negeri Sumbul tahun 90. Dito bekarongan ala parupuan do, ba dongata parupu mo. Keluarga Inang Rusmaida Bormajutak, alanido sa rotuson punguan ni alumni 10. Nama doko doho dahami marhabo ni roha ala sisada sitaonod dohita inang. Siani suang-soni inang hami rosiano tupunganon nama dok togar-togar dosoti tu inang nang te keluarga. Inangon dang na berduka cita be sebenarnya hita ngasar rumah dua. Nungabe pahopuna mabuan inangon tu inganan parsatok kinani. Jadi dang perlu behita tangis, mengebas mana. Alana inangon ngosor matua be, dang si tangis sono be, dirita mata tangisi, anggia buha hita boy hado sogot songon gajang ni umur ni inangon. Songon ni akayana konna ne tinggal honna, anak-anak boruna nang aka pinoparna pohopuna ditinggal hon, anggia boy hamu sadaroha. Unang songon hita patak gudang do, ipudian ni ari ni na tua-tua merbadai alani si parguluton ni tinggal na tua-tua. Alay mangidu hami tutuhani nang tusuri hamu, mardame mahamu, saha na mangujuni ulon ni inangon, ipasatamu tu inganan parsatok kinani, sehat-sehat mahamuna, nang inangon, dang sitangis sono benunga di ain tuhani imana hutangan na, siamuna nang di paradi. So ngeni inang Rusmaida nyon odong ison dan sos ima na tasepakati dari kita untuk kita. Jadi dang marsuku pe inang sedia isinyon. Alai las morohani de inang dohot ito majaloon pakihamumon lao tusira lamuna cimna lam tugula lam tutonggina. Suang songni inang Rusmaida adong dusun akadongata piga-piga nama nitip tupak na oti manang gudang las marohamuna inang dah songni ma pardok nami suang songni akadongan nami nasuboiro iboto hamu do hita mangarat tubedo i seluruh Indonesia. Jadi oti pihami narom malas ni roha mahamu oddo pe na boiro alana na gudang do halangan nauli molate Otang gudang do musetong maniti itu dah yoti susadi ba gudang mapinasubna. So ni mahata sang nami alumni. Amang padde nami neng majalang mahami tuha suton bamba jo ala diramoti tuad do hita bamba dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus.
hami rosen pematang siantar dengan ni Bapak Selsa na moloboi disebut kami Bapak Guru P. Simajunta bersama dengan Ibu Boru Nenggolan. Di sini yang hadir dari beberapa elemen ini, dari gereja kita dari Lorong 7 juga ada, dari Perumnas juga ada, dari sektor Jalan Bali ada, sektor BDB juga ada, perluasan juga ada, ya perluasan, terus terakhir Jalan Asahan. Inilah kebersamaan kita Bapak Guru P. Simajuntak setelah kami mendengarkan orang tua kita ini meninggal, walaupun begitu banyak pekerjaan kami tinggalkan untuk bisa melihat menjenguk keluarga yang ditinggalkan oleh ibu ini. Jadi lenon nami do kesempatan tu akadongan naro sian beberapa elemen asal kami jo tu sedima perjolo sian maksud tu molo hata ita amat dapat ditama. Tunggu di partikian on padu-padu bahkan ni nadua-dua dan nombostang di Jolota. Jumolo ita madok mauliati binabuhi ta pajupang buhi marbikas may di nong jumolo Jolota hata nadua-dua na taholongi nadong di adopatan wain. Hami sian dongamu Bapak Guru P. Simajuntak do inang Burnenggolan dongamu sa ulaw, sa punguan, sa gereja, sa pertodium manuangi sa gereja Pentakosta Indonesia. Sosong narukon ni Bapak Guru Pajaitan na kanina nga sude elemen sa Lorong 7 yang walaupun juga tadinya dari Patuananggi. Sian sude sektor nadong di Patuananggi dan lumobi sian Perumnas Batuonom. Mauliate maditu hatta. Di bagasan hai pasod doha munwaing tinading nina tuon dapat kami. So ngoninak kami burha sa siaptar. Buy hamil dahat sa hipas. Dengan non patuduhon. Nadok dohot dohami turut berduka cita. Di para tuaon nina tuon. Nang pula gudang si pasahaton nami, mulo hata si pasingo doon na yung Bapak Simajuntak nuhay ka najudyo do penasehat. Jadi mau do manasehati penasehat, amu do si penasehat tu hami. Alaya dong go sipatan ni do na tua-tua, nagabisi ada perguruan, mulo naposo sa julo do berengon hinaulina. Alayong go na matua di pudian na do berengon hinaulina. Artina marsada ni roha patuduhon haulion ni na tua-tua molodung borha sada na tua-tua adong manyan sada ni roha dia kapinoparna marpos ni roha duhami tu Bapak Simajuntak do sudi keluarga na boy do luhonon ni Bapak sudi akka anggota keluarga asa di bagasan sada ni roha di bagasan dame di panading na tuto sahat di natiraruhon sahat rodi tu perbadan manang inganan paradiana persatok kinani. Jadi songon na manutup mata namin tung songon dia penon na buitang baik kami Bapak las maruhamu haroron namyope nagabilas ni rohama dihamu tung songon dia pinabuitar baik kami non las maruhamu. Asa dohonon namin maso na tua-tua taringot tu perlawan na tua-tua tibo tiang ni rumah tumibo matong tiang ni sopo magabi bin na tua-tuaon naong jumolo dialap tuata siya ugabi mahamotong agap pinoparna akan daw pos matutu so ni masa ni hata na butar bah kami jadi po pasahat kita baydongan Sudena terutama kepada Bapak Guru P. Simajuntak. Jadi otak ni masih donon nami, lauroma kami, madapotok kamu majalak kamu. Para musik nami, baik kamu majolo laguna surgoi sambulot tadwe. Kamu ambekon. Surgo Capulon. Surgo Capulon.
na mga liatik di hami sa tokin ima do nga sahutan ni abangon naro sa si motorodor. Jadi songon ni matutu di hamo sa luhut na keluarga na tinadikon ni na tua-tua tato di kion. Hami atas nama keluarga dongas sahutan ni abang si Pemaon tung petor sopigahan na kamang do taminang nahadir di son song ni majoratiki ala kebetulan adong do piga-piga tong ulaon tong di akatong sosonon na do ni roha. Jadi tung songono pe parronami marbahabenon mahamu. Jadi sian hami atas nama keluarga na siya si motorodor dongas sahutan ni abang si Pemaon madokon turut berduka cita yang sedalam-dalamnya mak dihamu keluarga si Majunta na dapok nami di son. Jadi terkhusus di abang Pema, Omah hami abang narodong sahutam siya si motorodor na turut berduka cita. Hola patudubuh hidu hami roh abang. Na patuduhon na sisada si tao nodohita doho sisada las ni roha. Di sialani abang di son di papunga hami saotik songon dalan nami mangurupi keluarga ima dinana songon nama nabay parsipakku ni batang ni na 2 tahun. Otik susadia pe abang lasma rohani keluarga tanom majaloy. Jadi songon ni marahata unang pala margajang-gajang ati. Sada hata makita kenang atong gabi dia mang parmusik nami. Asa hujala kami jo hasu hutanon kamu jo musik na partu siya mang. Bejala horas atok si batuani boruma sinaga hariaja manik lubak tobin pajaitan si hoping bruto purba si tumorang bersuara hamamang baru tuani huta estem arong do arong oh si batuani boru bersuara mo amang baru songon boru na ni abing dos batani boru asa hura motok kami hula-hula namre jas bajutak bain gotak na langsung mah godang lihat iya langsung mah godang lihat
labi maluluan na bu ni roha. Isoro hami siapa muron muna alay namin margamanik. Jadi rohami ison sada taon dohita lay terlobi hamu marga si majuta hula-hula nami. Alani nang pe sautik na ipapunguhami dalan na martangiang say anggiat ma parjongjong munon kujulan niya ron say dos marohamuna ima pangidon nami siyan boru mauliate bunguan na marhabo ni roha di bawah tikyon di parlau ni natora alani datong sobot siya roha ng pikiran muna loja imanwaing na dialami hamu alani hami rodison songon galing muna siyan bapak si Pema turok sopiga hami son buiro mga dobi ulaw di ba sa tikyon dangahan na buhay terbuak kami dangahan na buhay terbaik kami wala pangurupiyon so persipak ko ni natorasta di ba sa tikyon wala nido na buhay terpasahat kami tuhamu hula-hula nami di ba sa tikyon alani diamu hula-hula nami di son masura nami tujulan niya riyon salamu sada marohamu tumibu keluarga bapak si Pema di son makaanggim buru bere narong harir di bawah tikyon jala sekalian nakin dohot sian si matuan ni boru harian ja ala rapak dohot ti tanakin di son dokom mahatana na jadi sana harian ja pe tong do pasaton na do laki marhabo ni roha di perlau ni naturasta di bawah tikyon tung songon ni be perjongjong nami doa hata nami di son asa son do ni nami tua madon nami asa tupak modal macam marpara ruah modan parira saya manumpak mo tuan debata jua-jua mo kita karina doang songon ni ma sak kami arong depe urasan naman bayon sa manikon oh alay sodo alapas si metua ni boru san huta usang ipasa matuna sida. Oke, sa sitong na nang sadatayan naman yan, alaylay ko arimana cek ko tausangin na nidok masautik. Sa tabi ko ma, lulon na pinarsangapan, lulon na sa urmatua. Diha muna hula-hula nami. Si matua nami, Raja si Majutak. Ison rodo kami, siya si matua ni Boru. Marga manik, imana siyan utausang mangihuton haadul naman sa kutamanik. Ima na bateri dahon na dohay marabo ni Roha. Ima marhiti ng perjulo pahorason na torasta na tabado-bado para dibaga sa tikyon. Siya kami pamuro muna margamanik las roha nami. Uberek kami sa dani roha muna. Boy sa dani roha muna patupahan ulaon. Ima di na nagok kamu di raja ni hula-hula muna sa hulat sa luna. Ima bahiti parsormatuan ni torasta na tabado-bado dibaga sa tikyon. Siya kami pamuro muna. Ang kimanang tokatik kinamang ihuton. Dipudi-pudian na toraston. Lam tu sada na totong roha muna. Jadi molo sonop tunay haro nami adong kupapunga kami di sawatik. Songon sikan di parsipak kurina torasta di son. Bamulo tungot isu sada na mutar patupahami las maroha muna. Diro na tua bago na marhato na kata tirubeyan horas sa muna majalo. Sosoni manak kami pamuro muna mangalian. Sosoni manang yang ginami papema do ang kiburate. Molo tuk sonop tunay haro nami ak kahangkim. Nasian hutamani do na siya kutausang las maroham. Adong kupapunga kami sawatik di son tong telan nami. Mangurupi persarmadon ni si matuat tadi bagai satikon las moram ram to katik isa damur hata to katik kinamang iton so kanima hata saut isyak kami asa doh nama song hata na tua asa doh di simar jarum ju panata pa metu toba marhiti ng perjolo pa oras to na torasta nata baru di bagai satikon to katik kinamang iton say ma isyak kita kanalungon roma sikka ni gabe celas roa so kanima na boy terpasat kami wala tema arong naman abay ni mapadena malo asa upasa tami si dua nami Uhut langsung usiu kami,
hula-hula namin sa luna, paano magutang na? mo, kudokon be Tuhan. Dahil kini karina kakanginku bagi ma bapa turang bebre karina na. Nang pibekasan bunot niati kami.
iba kasanti ketiken. Kesaroh ke karina kakangenginku, bagi ma kababauda, bagi ma beberengku beru karinana, lulu kaluhon atingku. Menambah semangat. Alani po syukurku mula peoda terbalas kami. Berkiti pemaingin nang bahan kami dari kami. Tuhan mau memalaskan senggiat mo soh mizulon narian. Lamsada penarihin kita. Keluarga besar manik utang manik. Bagaimana manik kuta usang. Asa dukonon rami mo bagi kata situ tua. Tupak ni nasi merparah asa merbuah dahan parira. Asa menumpak matuhu Tuhan debata. Asa juah-juah kita karina. Wah. Didandan nina bulung kayuara. Idan dan bulung idap-dap. Asa dauh memarah. Dauh abat-abat. Asa juah-juah kita karina. Bagi mo ranangku. Lihat hati mo buat karina. Jadi langsung ini mak. Parjabaran on nak kiningan isi teh di perjulu. Nah hadir di sodat to. Hari aja. Ia dia kapapena muna. Nama ngurupi hami. Asimarohan itu asianot tujulan narion. Marliba gadama. Nah bine munai tuhami. Di balosot tuhani may tuhamo. 2 hali silopit, 7 hali silopit. Songonima gajang mau tu umurta. Buhay mahita muse. Pajupang dak kaulon nasing muse. Songonima dohonon nami. Lasma rohamo mauliate ma. Wah mang boru hasatan na Ito, para musik nami. Dalam tumatiuin na ko bulusod do parapat. Ba si tiyo-tiyo padomo tu hasatan. Ba namang. Iya. Hugo, mama. Na tutuni huta. Sekalian STM Maduma. Baru huria tetangga. GKP perbuahan, Katolik perbuahan. HKBP lagi buah nauli. Ah, bang dari mama. Maradi mamang. Jadi songon ima songon nama na bori hatani na tua-tua. Sian hami pengurus ni STM. Jongjok kami di son. Ima di siala paru jungoluon manang parsar batuon ni na tua-tua ta di bangsa tikyon. Dakolak kamu na marhabuk ni roha. Biasa di molo sirang hita sian na taholongi na pasti do habuk rohata. Hami pe sian STM ala moru bilang-bilang. Moru manaing ala kolan inang okken nama. Kakana sada. Ala ni do hami marsi taunon. Ani do nami masongon hatani nama tua nama dok. Asa bago madung main na tupilo-pilo na jagar. Say makadalungun. Roma tujuron nero nak kana jagar. Batutu. Lasong ni mahuba dua hali hami. Pangiduan nami. Songon dongas sahuta. Dongan sa STM ni na tua-tua. Huboto hami na burjudo day nangonang guad dorang di sehat na. Di ulaw na kaparadaton. Dohot pe diak ka ulaon parhuriaon. Alang isi dohon nami ikon nang ihuton mo ay huboto kami nabodari takas doy dolo abang ulu atta iya hamu peparan ne parjami tado hamu manang peparan ne parhada do hamu. Law siro nang si pangidon nami tarlumo bima de laikku opugulen. Ima pangido aku. Nahu namarihu mahu si dohonok kuto hamu. Kalau napaingot todo hami. Tujuluan ni aryawan pos rohanami di hamu. Lumo bima dung di pudian ni na juteton. Hatani nama dua do nama dokon asa balitang pagabi tumadakos sita doan di pudi ini ina 2 tahun. Ari mudu gabi molo hamu satahi sauloan. Ima si dohonon nami asa sa sini so di son dohonon nami ma naing pasahaton nami ma. Hobar di anggaran dasar anggaran rumah tangga ni STM tak. Mang nang songod dia pion ala hitar nama muka ala termasuk dohot like ku opugulen anggota ni STM di woto di songod dia ala hitar nama bain hitam nama jalo mang na songod dia pe sidohon nami asa tong di matugula at simono tong tusira pakyom muna na pinasahat ni STM ta songoni ma sidohon nami to hamu mauliate ma di tebek kadongan Nangunay masuk kami mamagudang hopartusi.
Roma mi mano pak bedabang ma godang sopai. Baik nama. Songon imamang nabuhi terpasat kami tuhamuna las marohamuna dak sudah ina burung nak sosakok balia dak sudah raja nami pabenen nami na sudah dia halasok kamu nami songon imasan kami maulate ba Maulate gabi jala oras. Parang masin nami. Ikaw ay buwal di ba pamanuatan. Ba masih tiu-tiu la iut tuhasatan. Ada dua tahun. Cing. Galen. Kami doradong amuna sila dengan audisyon natin. Dung roho siap pangarap to kan. Ahamadiulah kami akka dung asahuta. Yang ko ulaw las ni roha. Dangadong dope ipatupaho di hutaon. Nang pe kawin na masahay iyan ako tatu si barutu. Wala siya sekutaon ibuat tu sadu. Idope. Namar guara ka si Matuan ni Boru, Holan Idepe. Alay di pertuan ni Amang Boru, dohot na Boru, doong asahuta dope. Alay di pudian na aduan, mudah-mudahan natin anak kota atop dapat sirokat ito dina, barang pasti ikut disong. Om mani aka inaton, dung marujung ulu na poron, na toras taon, mukira manang nasudia, saya di humalapu tiak kain atau dua lagi di tetanggau nate di tetanggau mono nilo akka buru na burju dak pada na burju ala mo tung songo dia pinaki ngapa kubasion ni akka keluarga sude di dok nama tua songo non silam lam uru-huruk silam lam aik tuba dak da anak pedang marung utungut tuk saluhu lo kita marlas ni roha las ni roha ima tapariahe jada tupudian ni di pudian ni laporon aka ulaun las ni roha ma si iyahan ni habusian hukna
uparana. So nima nabuhi ko patupahami. Molo tumpe walang gugo nabuhi ko patupahami laho mangurupi laho makubesi di ulaw ni pertua ni naporon las maroha muna ate. Naruha itor maniuk-niuk dohita. Ido? Iya, amang padinami. Isi duduk pertarompet dang 3 halinay be bay mazolo di hami asa husiu kami bonani hasu tonon nariburi ba namang nariburi arang-arang dairi petaho boy. Tayo memang. Sinami. Anong madok si Puro Lauta acara ni Parhobas o maupas na bahan mga kontrak siksuk asaw siksuk kani Parhobas on. Nginig. Bahan memang baik.
sohu pasahat tami kata moliate ala adong dopi tikyon dang dopi harusahat parhala duni huria indaruha tuha makaina nami on nama na perpudi ngalimata Adong. Nama sihol doro hak nomor 3 do tahe. Sana baik kamu request lah. Oh, boyan non. Lagu kedua. Iya, nah untuk kamu untuk. Kami dah pun ada.
bisa sitong na molo di permingguan, gue honon amar tahun-tahun, berarti bukan 1 tahun lagi. Nah, dengan satu api inangon dengan marsal rotani. Alihulok dorong alihuriat tatong nang diibana, nang dihamu. Jadi molo tuh pe, songoni pak kubasion dihuriata dari hei permoding le hudok kedo, bui moding sedede tutua dengan ibu tohu dariku. Si satina nih nongol disun ibu hamu go berpalok go berjebu nah pasti hei segeri teroro api itu jika di doa arang bisa setungna jumoro doamu di pertanyaan aku di bata ada mungkin oro lebih adong guna di tangyang nani ini masih dohono nani tuamu salutna atau pinoper nih emang tuh nahinan pemuka di gereja tak kebipi perubahan tapi mesti pinoper di opung na pacong jokon agak bibita itu tong jadi si holdo rohanami sa sitong na di poparan nami si holdo rohanami marsahor doh kami di kuliah kana yang gereja nami kas matutungi kamu ka nak mosong do sude ani do gue itu udah jadi soni mana horan nami dah ya musli bona sud molo soni pe pakku basir nai mulai penting inongon sahatu sonai basotung manari tamu hidup perengoduan ni di hutan perbuahan onage nang di rumah sahu tapi sotung manarita alani si zaman tangan memang semua hidup tolak nak jadi dohoron naima surhatani yang berdua titinatinopa hulung les di rumah molo tuh sore saja pi na boy di pas hak se silaki sude songon gatin keras bunga ba amat dari batama napas hatun abul-abul natulamu alani yang nomi asal pasatami ganti di keras bunga tuh bona suhut main namang laguna atur masih oh Baik nama.
Gua mah tonan mudi. Oh my God! Oh my God! Kau lah kau mah mesti. Jadi orang non lampu nasaon asal boton membuat di sini anak kita di sini nah asadi bisa anak kita Parmais nomor 2 ane di sandon no kan kamu tuh untuk namu dong mengapa masih tusan asal nggak bisa beta tempat Mulai tema itu hatta, mulai tema sihita salutna di partikeno di ulau tahun di bagas sadario. Dilebui asli rohani Tuhan. Bui si pusudi aka ulau ta ala asli rohani Tuhan. Perjuru sehari dono nami mulai Tuhanmu. Hula-hula nami, tulang nami, sudina teh nama kaulungi hami. Terlumubi mah di pasahu tahun ni abang nami di son. Dohot sabar huriau ni abang nami di son. Tukudang do aka semangat lama nugar-nugari rohanami. Nakaningi dokon aginiba parhangir sepersita tanggang. Memang kronologis ni cerita ni omaon sepak dangi boto utaom meninggal omat so hari Minggu di rumah sakit dobe jalan dibuat hari Sabtu di rumah sakit dobe dibuat kami mah om mulak tuh hutang usahat hari Mingguna siang jam pukul 3 moding ma oma-om jadi dang pala adong siang tetangga manang nahuria nama foto oma-om na moding jalan terus ahal jadi hira songoni ma kronologis ni oma-om jadi seliling naung memang dijabuni hala itu si Pe Maria di si Modorododo oma-om hira songoni ma dihamu amang dong separsa tahun narung disong natoto manugar-nugari hami mangurupi hami disude aka perdalan niulau sadario dan terbalas sami alai setuhat tama totong nama balosun tuhamuna dohot hula-hula nami be dohonon nami ma dungi pasat kamu nak kaning deke dot ulus asa dohono nami mahata si tua-tua nama dokon bagok nama raharto main nai agatan tunggubian horas mahami majalo tuganda nama musikap ni nama kalian jadi dohono nami mamuse son hatan ni tua-tua tutui mana duhur tiyo-tiyo main nalote hata pasu nani pasat hamuna sian horong ni ula-ula nami tulang nami saluhut nama kolongon ni roha di hami apuan nami mahot martungan hijau jadi dohono mahata nabarpudi babalita man na bagabe na tumundakot sa puluan arita magabe dihita na marmaranggi khusus dihita na marmaranggi keluarga ni Upu Meri sebanjuta bolo-olo hita marsipa ulu-ulu jadi songoni ma songon hata pangapun sian hami hasuhuton umparan ni anak ni Upu Meri sebanjuta mau lihat ma Tuhan mama surasita pasatay ma Tuhan Alani jumlah kita berede sen nomor 575 ayat sada.
kamatian perhitian lo manopot Yesus ki. Dopak hamatiani lam jorok do habengani lakaki huajalgi. Audo haheheon dohot hamuluan ninna Tuhan Yesus na manguludong garuta porsia diahu atik pe mate ibana jalanang mate pe ibana rodi sa leling ni leling na martang yang mahima ali Tuhan di mata aman namin na di banua kijam nung adiliho ko anak mo Tuhan Yesus Kristus tuhamatian ala ni dosa namin jala di panguluhodo ibana asa dakotan hati korang dohot hanguluan kami asima roham di kami saya cari jala apu lima kami asa unang madili kami ala naung di jauh dongan nami on betugu maha porsion nami jala pabengik marohan nami makirim di hanguluan sugut asa unang mga dungi kami songo si pilibigu na somar pakirimoni saya taiti marohan nami tuho ay hodo si pangapul jala hodo hapusan kami namar sigat tungtu hodo kami sahat rodi hasusudani bohal kami amin. Ibadah sa tikiyon hata di mata na yung masaring artuhita hata di mata ng tunamati hata di mata tuwag ka ng umududo laho mga puli jadi ada kolam mga puli lawan na porta-pori nga porsiya para lihod tirita ala na adong nahot kita noon sudi na do hatok manang lili ikon mula do kita tuli mata na manong pahida asa hatan di matama di Parjanita 12 ayat 7 na madong sono jalan mula orbuki tutano pagbuatan na yan ala yang gotot di mulat tu di bata na punasa yan. Di kita sa luhod na tiada pesta yang tidak berakhir. Di tikina hatok manang liling ikodo berakhir. Darong jolma na mangulus sa liling-liling na di hasyanan. Hatok manang liling jumpang tikina ikot tarikonon nama kontiyon. Mulutukpi gudang akan na pinarhamol na gudang akan na pinarsaulihon na uju di nguluna songon na tutuawon o pumerion alay kon dading do sa luhod dading ala ikot borhat manopot damangi dading di pardagingon alay kong mula do daging ta Kabitano. Di kita sa luhod na. Kasadari do molotano. Tarlumubi di luweton. Dihita na mga lolatano. Taboto do yang kotano na marhasoan. Disi adong nadingkan. Alay dang buwi. Liasi siya nagkanasudingkan. Disi adong nabuhi di persaulihon ng mga keuntungan. Alay disipe adong nabuhi mabahir karugian. Makana kadang marsua jolma buhi songon na uli patubur na sada-sada siswanon alay dan pigaliling nai buhi do melos suadong alana karena di dalam tanah itu semua ada
dan marhasowan. Yang baik, yang tidak baik, nauli, nasauli, suri na doa dong bisi. Hidup pahen molo bukan detai dito to partangis satu HP Nadia Hasia Ganon. Disiboy masa maarsak ng tangis pe. Suri dulu boy masa. Asa nangarong nape naman oktong di Hasia Ganon. Tidak ada yang menetap. Harus selalu senang, tidak ada. Harus selalu sakit, tidak ada. Percerita dulu. Sudah ada dong arti TV selalu akan masa. Tidak ada selalu muda, pasti ada tua saatnya. Tidak terlalu kuat, pasti ada lemah pada saatnya. Jangan dong terus sehat, pasti dong ditiki nama sahih. Sedangkan tiki mulu pehita, om dong nak mahasoat. Boyo di sini, adong ditinadengkan, adong ditinasuringkan. Bohita mekel ditiki mulu, ala songono temu parnipiani, ale boyo tangis. Manang hira manong kahi ala adong di pernikahan tak akan naso tabu naso linggan. Sedangkan waktu tidur manusia juga tidak ada yang tenang, tidak ada yang menentu. Semuanya namar hasowan. Asa ditikina mangulu sama isido HP. Sudi nabui masa. Hanya di dalam Tuhan kita bisa mempelai. Saya adalah anak Tuhan, jaga jabarnya ke anak dari mata, ima, pasonangan, nama noktong, di baris nidahan, di Banua, di Jawa. Asa, tangan noktong HP di Hasia Ganon, sonari kita na noktong isok, padu-baduk na tuturon, aguho kamu matu bagasar roha muna. Hadulak pihita, mulak sinot, uy kita motik. Kaya bujalo dupe balita siya si tuata, adong hamang musay ruas na namotik. Uy dote, ang takot-takot namotik di hutawon. Alay mahangi, muluot. Nang buhay tang prediksi, sungod tiya hamuluan ta. Alay uju mangulo mahita, idok Tuhan ta Jesus, haporos yop nido na paluang ko. Tiyok mana diho, unanong mga bagbuat, tupal mi. Tupal ta aha, ima, iko parjapar do di surgo hasunangani. Karena hidupku di dunia ini hanya sementara. Hidup Patay Tuhan tayo, 70 tahun. Malubuwi, iyahi, 80 tahun. Alay, mardongan, hangalutong ma. Begitu. Apakah ada yang 40 tahun di sini? Kita berharap aja umur. Alay sa na. Laga cape umur ta di hitungan ni hajong maon. Martin Bakon, ngulu, nama noktong. Di surga hasunangan ini, itu tidak ada apa-apanya di dunia ini. Asa di bagasan tikyopi untuk kita paporhat ke tutuaw tuh pada dia asa tukinani cuma pernah bayangkan, pernahkah saudara membayangkan seandainya yang terbaring di peti ini adalah Anda, saya, sudahkah bersedia, sudahkah bersiap bagi orang beriman hidup ya mangulu piau mangulu itu hani mati piau mati itu hani asa mangulu marang mati di Tuhan itu wujud di mulut tahun mahita para di dirinda hidup kata FTT tu dia ho lum mati ho di batu begihon yang kajongan ang mangulu do asa ipaimot ng pakot yota nung nga para di diriku molo sonari di jauh di bataaw. Ada dua pertanyaan besar dalam hidup ini. Yang pertama, seandainya Anda dan saya hari ini dipanggil Tuhan, ada udah kepastian di kita, tu surga doa. Ini pertanyaan paling mendasar dalam orang-orang Kristen. Mau pendeta, mau sintua, mau siapapun orang awam, orang Kristen harus diperhadapkan. Seandainya engkau dan aku pada hari ini dipanggil Tuhan, sudahkah engkau memastikan bahwa dirimu masuk surga? Budak do naman dokon, belum tentu. Budak naman dokon dan kuboto sa guru Tuhan ini. Tetapi orang Kristen yang benar akan mengatakan, kau pasti itu surga. Jalan mau disukut di matapi kita di kadopanna. Di hari paruh humani, dibagi seluruh dan disukut di mata tuh kita. Hira-hira ahama ubahin bulowaso
bomot tu surgo kininda. Pertanyaan kedua, ahama alusta. Ikut alusta hapor siap kido nama kaposi bahwa Tuhanku nunga para dihon pasonanga salilipilita. Mari dibaca selama toleransi 25. Lo asau asalau tu Jesus kutu nadal. Ai malu kuduhanku ada foto di bataku asa di lepung nau. Pasu-pasu Tuhan de batamaho laho luar do laho bongot olat nyon rodi saliling ni lilingda. Amin. Mari kita. Mapidi. Olong dorohan di bataku, olong rohana totong jauh. Ini ada Pak, nanya ada tuh Pak, apa sih? Oh. Iya, yang dulu deh. Baru tema sepeda dorai. Lewat. Oke. Di Mahida siya nomor 326 ay Sara.
Sonang mamurum ho namartuai namaradian sian ulau ni. So Hajol maun jalan ramang ibu hotu surga. Ale tianggur siregar manang pangguaray na o pumeri buru. Siya tano do parmula ni dagingmu mula may gabetano. Ale tuhat di batana manop paho. Do Tuhan Yesus Kristus na paluho ko siya dosa. Do to di parbadian na madjouho Tuhang uluan na sora suda. Ima na mga ramoti orbuk ni bakem paimaro ari parpudi. Amen. Ada itu. Martangiang ditangiang ale amanami. Ale amanami penunjang. Saya terbagi amanami. Didongani asin ni rohani Tuhan sa Jesus Kristus. Tolong ni rohani di bata ama. Persauran ni todi parbadi mahamu saluhut na. Amen. Nung sa atin katujong ni Lord ta. Si Paida dona porsiai dun saha bilakana Tuhan uhaso nangani. Mangaludusay So, nah, dia.